Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Yeqsur-aq Miqyaer mae. aqdui naeq-aer jawrle-euq mae laer maeqnaeq ma. Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu aqjeq ghae-eu laer aqdui naeq-aer jawrle-euq nga. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, naef Saqdaq nae bishir-eu baoq tsawrhaqzaq-anr bi uvlanr taq-euq mirnae, buq-ir-eu garma maqdanr-eu baqdanae, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar mrle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdir Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq naeq-aer jawrle-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 9 yawnyir 6 lafkhoer, Irsaqyar heulof-aer aer-eu mae. Aqdui gharduq aqli tiq li daefle-euq mae. Aqdui-anr aqli tiq li bifnaeq laf-eu mae. Aqyawf aqdui khoertav uvlanr taef-a. Aqyawf-anr heulof-aer kur taef-a. Yanqdui dui ler paq-aer ghae-eu nuinoeq nuidur bif-eu ghaq, baoq huiq-eu Miqyaer, li-eu maqbaw ni daef-eu Aqda, nuisar bi of-eu Sanqpaq laer kur taef-a. Aqyawf uvlanr-eu baoq-aq, tiqjawr sar-ir tiqjawr huiqlar-awr, aqyawf-euq mirkhanq aqmyanluf nuisar of taef-a. Aqyawf-euq dzoeqdzaq sanqpaq Daqbir-anr taf taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq khoertav baoq bijav-awr, mqmaq maqbyav yarzir uvlanr taef-a. Heudeuq dawqtawvluf bipyeuf lar-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 45, Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 45-anr hawsher. Ngaq-anr mawr-euq tsawrhaq, ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-anr mawr gar dur mae. Ngeur mae. Miqyaer hawr-eu, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur hawr-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq mae. Smr yawq-euq Miqyaer laer kur-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr mawr-eu ghaq, Miqyaer mawr-eu mae laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq, yawyanr lafkhoer maqpar yajawr-a. Ngar-aq, yawshaef lafkhoer oe-eu ma. Naef Saqdaq nae uvlanr-euq bishir-eu yawyanr-euq baoq lafkhoer nae bibuq-ir-eu laer ngar oe-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur mirtsaq-anr jawr ngae, zaqlanr deuq-anr Miqyaer-euq garkawv ghawqmyani maeqnaeq-eu mae. Yeqsur-euq zaqlanr Pirlirpuv laer kur-eu ghaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Ngamaf-anr Aqda Miqyaer bimawr laf sher. Ngamaf yamawr nar, nuikhanr shir ma laer aer gar Yeqsur aernaeq-eu, Pirlirpuv-or, ngar nawmaf naeq-aer heumyan ni jawrlaf-eu khawf, ngaq-anr maqsiq nya nya siq lor. Ngaq-anr mawr-eu ghaq, Aqda Miqyaer mawr-euq gar dur mae. Mq khawr-eu mir maqseu le minav-aer dawq jawr-eu mae. Dawq khoer Miqyaer naeq-aer jawr-eu mae. Dawq khoer-aq, Miqyaer mae. Ardanq bae ngae nae dawq khoer Miqyaer naeq-aer jawr-eu mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Aqyawf-aq, daef-eu jeq dovle duq pyeuf-awr, daef-eu jeq khoer-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq yawshaef pyeuf mae. Yawshaef khoer yawyanr lafkhoer byale-awr, yawyanr khoer yawshaef-anr maqghaqler-a. Miqyaer-aq, Yorhaq laer myanr-eu tiq ghaq-anr khaerghae lef-awr, tsawrhaq dawqtawvluf yagaq-awr janlarni yawshaef khoer-euq garkawv aqyawf sarkir kamq-euq mae. Yorhaq yawshaef khoer maqngeur-a. Yawshaef khoer-euq garkawv sarkir kamq le-eu taefmae. Yawshaef khoer-aq, mirtsaq khoertav oe-awr tsawrhaqzaq dawqtawvluf khoertav byanaeq le-euq marmar ni ghae-eu yawshaef mae. Miqyaer nae aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mirtsaq heu khoertav aqyawf jawrluf mae. Aerkhawf, mirtsaq zaqdeuq aqyawf-anr maqsiq nya-a. Aqyawf-euq mirkhanq-anr aqyawf oe-euq khawf, aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqhageuf-a. Sanqpaq Yeqsur heu aqsurghaq-anr aerkeuv mawf ta laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-euq zaq laer Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur mirtsaq khoertav daef keuvle-awr jawr keuvle-euq khawf, Yeqsur-anr maqsiq nya-aer yaeqbawq saerluf-aer janrnaeq khaeqnaeq-eu mae. Yeqsur-anr maqhageuf-a. Miqyaer laer maqjan-a. Tsawrhaq tiqpav na deuq taef-aer ngaq-anr khageuf-awr jan-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu aqkawq-aq, aqyawfmaf-anr aqyawf bif-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu khoer-aq, mirtsaqzaq deuq Aqda or nae daefle-awr, Aqda-euq zaqdeuq pyeufgar maqdur-a. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq tiqjeq mae. Dawq khoer tsawrhaqzaq pyeufle-awr, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu sarjax yif-eu jeq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf-awr, yaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, tsawrhaqzaq lof-aer daefle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq lafkhoer anr-eu jeq dawqtawvluf, Yeqsur-euq lafkhoer tiqbyan ni anr-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar ngaq Da nae bimr-euq gardeuq-anr mrluf-eu nga laer nawmaf yawduq baw nar, nawmaf ngaq-euq mawrdo-anr maqjan khawf, ngaq nae mr-euq gardeuq-anr jan-eu tsaq taef-a. Aqda ngaq-euq lafkhoer jawr, ngar Aqda-euq lafkhoer jawr-eu garkawv nawmaf siqduq nyani jan-eu tsaq taef-a. Ngar Aqda-euq lafkhoer jawr-awr, Aqda ngaq-euq lafkhoer jawr mae laer ngar aer gar nawmaf jan-awq. Tov-aer maqngeur nar, ngaq nae mr-euq gar-anr nawmaf mawr ngae, ngaq-anr jan-awq. Tormav aer-eu, Nawr-aq, ngaq-euq Sanqpaq hawr-eu ngaq-euq Miqyaer mae laer aernaeq-eu gar, Yeqsur aer-eu, Nawr ngaq-anr mawr-eu mirnae jan te laq. Ngaq-anr maqmawr-eu khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, nymq-mr jan-eu tsawrhaq deuq-euq nuima lafkhoer jawr mae. Aerkhawf, myavnuiv nae maqya mawr-a. Jawr mae laer jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Miqyaer-anr taf-eu pawnae sawrlef nar, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu garkawv huiqdui dui-eu baoq lafkhoer aqdui-anr bimawr laf-euq mae. Aqyawf shirghaq-eu gar Miqyaer nae parbi ghofdaef lar-euq lafkhoer bimawr laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqdui naeq-aer jawrle-euq-aq, heulof-aer mae. Pirlirpiv yawhuiq 2, yawnyir 6 hawr-eu 7-anr hawsher. Aqyawf Miqyaer-anr dur khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Dawqtawvluf-anr byaerdzae yaf jir-awr, yaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, zaqyo ghaq Miqyaer-euq garkawv cavgaq le-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq, Aqda-euq bawkhanr-anr nuir-eu zaqyo tiq ghaq nae taef-aer Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu garkawv panmaeq naeqle-euq mae. Teubaqda nae aqyawf mirtsaq heu-euq khoertav jawr ngae, aqdui lof-aer shaq-eu yanq-eu jeq murjur jur-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, iqbax maqmr haw-a. Tsawrhaqzaq-euq zaqkhav geufle-euq mae. Aqcawq aqyawf-euq gharduq gar bimr-eu laer oe-eu maqngeur-a. Aqyawf-aq, aqdui-anr kakhof-eu gharduq shirdan-eu laer oe-euq mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq-aq, iqbax zaq-anr kakhof-eu gharduq oe-euq mae laer aertaq-euq khoer-aq, aqdui tiqbyan tiqlof hageuf-awr jan paq-aer ghae-eu dawq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr khaerghae lef-euq-aq, mirtsaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu laer khaerghae lef-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-anr bi kakhof-eu gharduq mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar mr-eu lafkhoer, aqyawf naeq-aer cancawq baw, ircawq larcawq baw ni, tsawrhaq 12 ghaq-anr tserdov-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-anr ghaqkhaer laer kur-eu mae. Teu uqtaf, aqyawf tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar mr ghaq-awr mq khoertav ghofdav ler nar, aqyawf-euq danyar Miqyaer-euq gar bimr yaf-eu gharduq laer tsawrhaq 12 ghaq-anr tserdov-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, iqnan khawf aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer jawrluf mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer khawf Yeqsur, Yeqsur khawf Miqyaer mae. Miqyaer smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, smr yawq Miqyaer laer aer-eu mae. Smr yawq Miqyaer laer aer-eu-aq, Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Heu smr ghaq tiq ghaq taef mae. Heu smr ghaq-anr smr yawq Miqyaer laer aer-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-aq, yawqjawr navluf yawqgar navluf jawr-awr, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq naeq-aer jawrluf mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav Yeqsur maqjawr ni kar-ir-euq 1 minit taef-aer khawf maqjav-a. Yawqjawr navluf jawrluf mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nae tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq tiqgar uiqler nar, ngar aqyawfmaf-euq ghanrcae jawrluf ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a. Nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq, nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr nyani, ngar Aqda Miqyaer-anr shar-awr bibif lef ma. Aqyawf-aq, Miqyaer garkawv yawtsaq yawdawr jeq panmaeq-eu ghaq pyeuf-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Mirtsaqzaq deuq aqyawf-anr nuima lafkhoer maqkhageuf nya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqyawf-anr maqsiq maqmawr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaqzaq deuq laer aer-eu-aq, jan-eu deuq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, mirtsaqzaq pyeuf-eu mae. Yeqsur-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq, mqtav-euq tsawrhaq pyeuf mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf aqyawf-anr siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nawmaf naeq-aer jawr-awr, nawmaf-euq nuima lafkhoer ur-eu mae. Ngar nawmaf-anr murcoeq aqnmr lof-aer byaerdzae yaf-awr bi shaqyaf-eu maqngeur. Ngar nawmaf jawrgar par ghofle ma. Tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer mirtsaqzaq deuq ngaq-anr maqpar yamawr mae. Aerkhawf, nawmaf ngaq-anr yamawr taef-a. Ngar daef-eu baqdanae nawmaf khawf yadaef taef-a. Arnan khoernan keuvle ngae, ngar ngaq Da-euq lafkhoer jawr-eu garkawv hawr-eu, ngar nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-euq lafkhoer jawr-eu garkawv nawmaf yasiq duq taef-a. Ngaq nae bif-eu dawq-anr yagaq-eu lof-aer narhaq geuf-eu tsawrhaq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq mae. Ngaq-anr khar gaq-eu tsawrhaq-anr ngaq Da gaq taef-a. Ngar khawf aqyawf-anr gaq-awr, ngar aqsurghaq pyeuf-eu garkawv aqyawf-anr bisiq bimawr ma laer aer gar, Yurdav Irsaqgaqliqoq maqngeur-eu Yurdav laer kur-eu yawqghaq yawq Yeqsur-anr narhaq-eu, Sanqpaq-or, nawr aqsurghaq pyeuf-eu garkawv ngamaf-anr bisiq bimawr laf-awr, mirtsaqzaq deuq-anr-aq, maqbi siq maqbi mawr laer aer-eu teu-aq, aqjox-aer pyeuf nya ta laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq-anr narhaq geuf taef-a. Teubaqda nae ngaq Da gaq-awr, ngaq Da nganyaf aqyawf-euq nuima lafkhoer jawrle ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur mirtsaqzaq laer aer-eu deuq-aq, Yeqsur aqyawf-anr maqjan-eu deuq mae. Lawrkiq zaq deuq mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaqzaq maqngeur-a. Mqtav-euq tsawrhaq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq ghawrmawr heu-euq lafkhoer Miqyaer jawr-eu mirnae, Miqyaer jawrduq uqduq tanqnymr lof-aer dur mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 12 hawr-eu 15, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 12 hawr-eu 15 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq paq-aer ghae-eu ghawqmyani jav te siq. Aerkhawf, nawmaf maqnoeq taq jircoer-a. Aerkhawf, Miqyaer garkawv yawtsaq yawdawr jeq panmaeq-eu ghaq pyeuf-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer jawr keuvle ngae, yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr nawmaf siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqyawf-euq nuinoeq nuilov maqngaeq maqtmr-aer, Aqda nae kharaer naeq-eu jeq aqyawf nawmaf-anr jawrnaeq-awr, maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu garkawv deuq aer maeqlaf taef-a. Aqyawf-aq, ngaq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr taef-a. Ngaq Da kharjav jeq dawqtawvluf ngaq-euq ma. Yawsanr Miqyaer-aq, ngaq nae kharbif naeq-eu dawqdeuq yur-awr, nawmaf-anr paraer naeqle mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a laer, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Khoertaf nar, nawmaf Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer, Yurdav mirkhanq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq lafkhoer, ngaq-euq guiqlanq dawq maeqnaeq-awr, mqdzer mirdzer keuvni-anr ir-awr nae khawf maeqnaeq-ir laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv Yeqsur nae khaertaq yaf-eu lof-aer, tiqgar sar-ir tiqgar ir ir-aer maeqnaeq-ir ngae, Pawrluv Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngamaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khaerlef ngae, khaqmae maeqboeq taef-aer khaerlef-eu maqngeur. Baoq khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer marmarni ngeur mae laer siqduq janduq-eu lafkhoer khaerlef-eu ma laer aernaeq-eu mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrni, aqyawf nawmaf-euq lafkhoer mrluf sharluf mae laer ghaq bif-eu mae. Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer aer-eu mae. Pawrluv Yeqsur-anr maqjan lar-euq siq khoer-aq, Kalizaq deuq-anr yawkhaeq-eu mae. Aerkhawf, Pawrluv Yeqsur-anr tanqpuq-awr janlar-euq taf nar, Yurdav mirkhanq, Gaqliqlaer mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq doeni-anr jawr-eu Kalizaq deuq nuisar of-eu lafkhoer tsovngae ni tiqkhaeq yadaef-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daef-eu lof-aer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer cawba-eu lafkhoer myaqlar baelar luf-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq aqyawf nae yaftaq-eu jeq yawshaef khanqsaer arnavni byan-awr, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bisiq bimawr-eu laer laeqhmq taq-eu mae. Yaftaq-euq khoer-aq, aqdui-euq lafkhoer Kali jawr-eu khoer mae. Khoer-aq, Miqyaer zanqler paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui khawf bipyeuf lar-eu gharduq aermawf-eu mae. Nuima bi sarlarni mr-eu mae. Aqdui yadaq-eu dawqtawvluf lafkhoer, aqyawf aqdui-anr nuisar bi of-eu mae. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar aqmyanluf nawmaf naeq-aer jawr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yawtsuni javluf ngae, aqdui-euq gharduq mawrner keuv lafkhoer, shaqyanq jeq pi-awr, uqyoeq laftav, zaqnaq Yeqsur. Ciqcurni ngaeqgaq hawr kavluf ngae, aqdui-euq gharduq mawrner keuv lafkhoer, iqbaxzaq dan kakhof yawsanr, zaqnaq Yeqsur daefle mae. Daefle-eu zaqnaq-or, jeqdaq maernmr, zaqnaq Yeqsur mawrkhof lafkhoer yawlof luf mae. jeq laftav zaqnaq Yeqsur, ciqcurni ngaeqgaq hawgaq luf ngae, aqdui oe gharduq mawrner ghoe lafkhoer, iqbax zaqdeuq-anr kakhof yawsanr zaqnaq Yeqsur daefle mae. Daefle-euq zaqnaq-or, jeqdaq maernmr, zaqnaq Yeqsur mawrkhof lafkhoer yawlof luf mae. Aqdui-euq Sanqpaq-or, jeqdaq maernmr, mawrkhof lafkhoer zaqnaq Yeqsur lof luf mae. Daefle-euq zaqnaq-or, jeqdaq maernmr, zaqnaq Yeqsur mawrkhof lafkhoer yawlof luf mae. Aqdui-euq Sanqpaq-or, jeqdaq maernmr, mawrkhof lafkhoer zaqnaq Yeqsur lof luf mae. Mawrkhof lafkhoer zaqnaq Yeqsur lof luf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.